Dah lah, dah habis waktunya ya. Masih ada sikit soal. Yang pertama, bangun masjid. Yang kedua, belum saya beritahu. Yang kedua, hidupkan masjid. Ya cerita bangun masjid tu siapa pun mau. Biar ndak ansuah sembahyang mau. Akhirnya banyak orang bangun masjid di kampung sama dengan macam mola hatung orang mati. Mun mola hatung orang mati Pak Jak Rate mau. Aku ngesek papan, aku ngatam papan, aku maku papan. Dah jadi atungnya, suruhlah dia masuk. Dia ndak mau dia. Ngapain boleh buat dah mati. Samilah macam orang molah masjid tu rate mau, aku nyumbang samin, aku nyumbang pasir, aku nyumbang batu. Dah jadi masjidnya, dah kita ke masjid melimbang. Melimbang. Ada orangnya. Si An di situ, si An. Si Nun jauh. Maka masjid kita tu dah jadi, dah bagus. Dirikanlah solat 5 waktu berjamaah di masjid. Pengurus-pengurusnya harus amanah semuanya supaya orang suka nyumbang ke masjid. Masjid itu perlu perawatan. Entah kalau ada kipas rusak, entah kalau ada AC nak dibeli, entah kalau sound system nak kita bagusi lagi. Makanya nyumbang tetap jalan terus. Tapi ada orang malas nyumbang ketika masjid dah jadi. Kenapa? Ada pengurus masjid yang daan amanah. Duit masjid ditimbun-timbun naan digunakan untuk masjid. Di situ ada yang gini. Si Ani. Nih dengarkan. Duit masjid ditimbun-timbun dan bangga tiap hari Jumat diumumkan saldo kas masjid kita sekian puluh juta. Tapi nak suah dibelanjakan ke apa-apa, berdosa pengurus masjid. Si An kan yang gaya gitu di situ. APAG, yang paling besar dosanya kalau duit masjid digunakannya untuk kepentingan pribadi, makin besar dosanya. Wa may yaghlul, siapa yang curang, ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah, dia akan memikul kecurangannya di akhirat nanti. Kalau ada orang curang jual beli oto, di akhirat dia mikul oto. Masih keren mikul oto. Di akhirat nanti ada orang bersengketa, berkelahi, curang gara-gara jual beli tanah. Di akhirat dia mikul tanah, masih keren mikul tanah. Itu nanti kan supan na'udzubillah. Di akhirat ada orang segarau parik mikul kotak amal. Ndak nyurang kau mulah dosa tanggalang-alang. Mikul kotak amal. Apa berartinya dosamu? Ya di duit masjid ku timbun-timbun naang katanya. Dan ku belanjakan ke apa-apa. Dosa pengurus masjid, dia akan minta maaf kepada seluruh jamaah di akhirat nanti. Kemana nak nyarinya? Manusia dari Nabi Adam sampai manusia terakhir kumpul di padang mahsyar. Kemana kita nak nyarinya? Di dunia sekarang jumlah manusia yang ada di dunia itu yang hidup tolen 6,5 miliar. Banyak ke sikit 6,5 miliar. Boh, iya mun kancing serate. Banjir segara parik. 6,5 miliar. Makanya pengurus masjid kalau dia amanah, orang akan suka nyumbang ke masjid itu. Nah, selain itu juga setelah masjid itu berdiri, petugas-petugas yang ada di masjid usahakan yang fasih bacaannya macam Bang Ustadz Nopi Andi, tapi memang dah jarang manusia modelnya. Yang bagus bacaannya, fasih, banyak apalannya jarang. Di kita tuh di kampung di Segarau Parik baca aja ayat yang orang hafal juga. Nah, gitu. Supaya kalau mun salah ada yang ngotulkannya. Kalau kita baca ayat panjang-panjang berlupaan, barangnya dah tua. Jadi intai-intai malaikat maut. Nak baca ayat yang panjang. Kadang orang tuh ya nak gaya-gaya Pak, baca ayat panjang tapi tidak jelas sampai kedengarannya. Bunyi kumbang nabuk. Alhamdulillah.
paning pak kita dengar dia. Kata biar balik pakai. Itu saya bukan ngarang cerita pak. Saya dah 18 tahun keluar masuk kampung. Dan yang saya pagi jak masjid naang. Banyaknya ke orang curhat dengan saya, Pak Ustadz, boleh ke saya semua yang di rumah aja. Ngapain di imamnya yang gaya Pak Ustadz? Ngapain tang gaya? Ngundi yang imam ya Pak Ustadz, banyak ke batuknya dari ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kami doan mau imam model gini. Kami maunya imam yang metal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim. Enggak, iya kami maunya itu Alhamdulillahi Rabbil malam minggu lagi kata dia. Kami biar muda tu kan nak cepat. Makanya di masjid tu kan masjid dah bagus. Yang azan harusnya biar muda, yang qomat biar muda, yang imam usah nak terlalu tua. Boleh tua tapi usah nak terlalu. Yang gigi tinggal sigi, dah sigi golek-golek. Alhamdulillah rabbil alamin. Apa lagi kalau bulan puasa dah. Mun ada imam yang lambat memang dah. Kata biar siapa imam malam itu siapa imam ni? Siapa imam ni? Siapa imam ni kata dia. Pak Hadri. Oh lama tu lama kata dia. Lama. Dahulu baru lakak tu nampak ni. Tapi kalau bacaannya bagus, ya Allah. Tadi saya sembahyang ini, makin saya dah mau. Munade Bang Ustaz Nopiandi apa ya? Di situ tak mungkin saya mau ngimam. Kenapa? Bacaan saya jauh dari beliau, jauhnya. Beliau qori internasional. Di mana waktu ya Bang? Di Brunei Darussalam. Saya Bentunai. Selakau. Pernah saya qori juga. Saya boleh tes lah saya ngaji. Wa yubashshirul mu'minina alladzina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Qori juara 3 Pak, tingkat RT. Pesertanya orang 4. Yang 3 demam. Yang jadi juri Pak RT nih aki saya. Mana? Bisa. Saya bukan dalam pengurusan LPTQ, bukan bagian tilawah, tapi saya syarhil Quran, ceramah, syarah Quran. Nah, itu sesuailah dengan bidang saya. Tapi mun qori memang dah Bang Ustaz Nopiandi. Kalau imam-imam di Samos model gaya, batah kita di masjid insyaallah. Sampai nangis-nangis orang sembahyang ni weh. Macam di Masjidil Haram. Kan benangisan, ya Allah. Kau tang sampai nangis ni orang, ayatnya panjangnya. Oh, hinyan Pak terus terang. Saya walaupun dak tahu misalkan anggaplah saya dak hafal apa surah yang dibacanya, tapi karena bacaannya fasih, suaranya bagus, terasa inyan kita solat ge. Asih betul-betul solat. Saya pernah solat di sebuah masjid Pak. Kemalaman nak pagi ceramah, numpang sembahyang maghrib. Saya dengar bacaan imamnya, mun secara fikih ya ada ansah sembahyang saya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Secara fikih dak ansah salat saya. Maka saya ngulang sembahyang seorang lagi di belakang. Saya anggap dak ansah. Laka sembahyang saya panggil yang azan, situ bentar. Ngapain tang bisi orang model gaya jadi imam? Pak kata dia, mun si Andi tutup masjid itu Pak. Si Age yang lain Pak. Oh dah si Anagenya saya.
Nanti kulaporkan ke bupati. Karena dia punya program 1000 dai yang akan dikirim ke pelosok-pelosok. Itulah nanti mudah-mudahan tercapailah visi misinya. Tapi masih sian kabar-kabarnya itu. Kita khawatir di masjid-masjid gaya. Bapak-bapak tuh ya. Bapak-bapak banyak dan tahu ngaji dibandingkan ibu. Ibu-ibu perhati tahu ngaji. Kenapa? Ada BKMT-nya. Ada arisan Jumat bahari ngaji, ada arisan hari Minggu ngaji. Bapak ada ke BKMT-nya. Makanya banyak bapak dan tahu ngaji. Mun ditaruh bukan agak nyalai-nyalai, tapi ada tahu ngaji yang ya. Ngaku kita, ngaku. Anta syamsun anta badrun anta iksiru. Bukan agak dan agak melihat buku. Sekali disuruh Pak itu apa bacaannya? Atau ngaji. Pak Haji atau ngaji. Di kampung saya, di Segarau insya Allah sami. Nah, ini masjid salah satu penyebab faktor orang daan ke masjidnya imam biasanya. Aku sembahyang di rumah aja lah, imamnya model G. Yang ketiga biasanya orang tak mau ke masjid itu karena orang ada yang berkelahi di masjid. Masalah-masalah yang harusnya daan masalah, jadi masalah. Ada yang masalah gara-gara kunut, berkelahi gara-gara kunut subuh. Ada yang gara-gara usoli, berkelahi gara-gara usoli. Ngapi wetang lalu kelahi gara-gara usoli. Barang ada biak muda baru belajar agama lewat YouTube. Ditontonnya lah YouTube. Aku dah nonton di YouTube Ustadz ceramah, ndak ada usoli dalam sholat. Kita yang pakai usoli bid'ah kafir sesat masuk neraka. Yang digayakan Pak Labai. Kata Pak Labai, aku tetap pakai usoli. Diangat-angatiknya gitu kaunya. Usoli fardul maghribi. Salasa rakaatin. Makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Yang dia ndaan pakai usoli, aku daan pakai usoli. Allah. Nak usoli, nak daan usoli, dua-duanya sah. Usoli itu bukan rukun dalam sholat. Yang rukun itu niat. Kalau niatnya dah kuat, daan usoli pun daan apa-apa. Yang penting niat dalam hati dah kuat. Pakai bahasa kita pun daan apa-apa, Pak. Ya Allah, itu aku sembahyang maghrib 3 rakaat tandanya. Allahu Akbar. Tanda aja dulu. Isuk sembahyang maghrib age. Ya Allah, niatnya masih sami macam nak semari. Serius itu. Senginyan sah cukup dalam hati. Jadi ndak anu soli pun ndak apa-apa. Yang wajib itu niat. Jangankan usolli, Pak. Nyanyi dolok sebelum takbir masih boleh. Barangnya di luar sholat. Usolli di luar sholat. Nyanyi di luar sholat. Sebelum takbir nyanyi dolok secara fikih masih sah. Misalkan bapak nak takbir, nak sembahyang, nyanyi dolok. Sampai hatimu begitu tega, dirimu rela ditukar rupiah. Begitu hina, begitu rendahnya, di depan mataku kau jual cinta. Betapa lemah imanmu, tak mampu menahan nafsu. Tak sudi lagi ku melihatmu. Sampai hatimu begitu tega. Begitulah kak dia nyanyi, baru dia takbir Allahu Akbar. Secara fikih sah. Cuma pertanyaannya, iya orang ada kesian utaknya. Nak sembahyang nyanyi dulu. Dah usah nak berkelahi yang gaya-gaya, Pak.
dua-duanya sah. Kalau sesami pengurus masjid berkelahi, yang tawak yang daan semahyang. Itu ada kejadiannya Pak, tidak jauh ya dari Taluk Kramat tu ya, desa. Ada saya sebutkan jadi daerahnya ya. Biak hampir nak ninju Pak Labai gara-gara usoli. Nak ditinjunya sampai riuh ribut sekitar 50 meter. Ada biak muda yang main catur di warung yang daan semahyang. Didengarlah biak ya, ngapi di masjid ui tang bunyi riuh ribut. Berkelahi gara-gara usoli. Semahyang pun kelahi ke? Out dia. Untung kita daan semahyang. Untung dia nak semahyang. Bapak Ibu, orang akan selamat nanti melewati jembatan Siratal Mustaqim ketika dijaganya solat 5 waktu ini. Dan bagi bapak-bapak khususnya, solatlah berjamaah di masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Ciri orang beriman adalah mereka yang mau memakmurkan masjid Allah. Surah At-Taubah ayat 18. Dah habis waktunya. 100 menit ke seang. Jarang-jarang saya ceramah gitu. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata saya yang salah, jangan melapor ke polisi. Saya bukan ustadz ekstrim, saya itu ustadz es krim. Lembut, sejuk dan manis. Kalau ibu membeli manggis, singgahlah bantar di Kuala. Kalau ada ibu ngatakan saya manis, berarti dia lupa pakai kacamata. Hidup kesepian tanpa kekasih, cukup sekian, terima kasih. Aduh Siti Aisyah, mandi di kali rambutnya basah. Sampai situlah kita berpisah. Insya Allah jumpa lagi di lain kisah. Kalau masih mau nonton ceramah saya, bukalah di YouTube Ustadz Hatoli Official. Jangan lupa tonton, like, comment, subscribe, and share. Masuk iklan sedikit kan? Dari kacik bapak-bapak, ibu-ibu, kalau selama 100 menit nih saya sampaikan ceramah saya, ada omongan saya nyinggung perasaan dan berkenan di hati atau daan sopan, saya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Mau ke bapak ibu maafkan saya? Dah laka. Dari kacik si anumak dan ayah, itulah tanda anak yatim piatu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.